Kardom don atum, nanglitum ta Rishika Milikpi pu abangpi aphan chiniji. Alangli ke kedamtang pen ta APHLC asong along kachepaduknei abangpi pusitame ilitum hok un. Lapen alangli patuve Facebook along chepost lo, song pen chepahelo lang. APHLC asong pen chepahelo lang. Lasi pinan atum kangnek choi, lapen pinan atum aning ke-oi, pinan atum ahokpet alam kachini kangtung. Angtong Ingti suntuk apatong nangli tame kisun poma pu karju atum ta do. Lasi ahokpet alam kachiniji aphan nanglitum ta chiniji, Jiten Phangcho, mate Phangcho Jiten pu abangphu si Rishika Milikpi aphan phone call lo lapen call recording nanglitum aphan nangparjupo, nanglitum ahokpet alam chinipo. Hello. Oh, kardom ni dei. Kardom. Hem si do-ik ma? Hem si do. Oh, oh, oh. Ala nangli methang tong Facebook along kachetok mani non ke party along ke kelang pajodun Twitter si kornon dun don pu nangli kachepaklang ahok lo ma la? Ahok lo. Oh, oh, oh. Neli ke ketok thap aduk mani si tok thap aduk pusi. Kali lo, neli si toklo. Ke apotlo ni? Apot pulote nangli ta chinilo ke. Party along ke koson kesonsi kesung ma, kosonsi kesungsi ma ta keklem. Neli anahok lo ma chethanpo, neli ke pini ahokpet ke lalo. APHLC aparty aphan ning kachethe, J I Kathar aphan ning kachethe si neli laso party along an ma kachepaduk nang an sitame neli chepadukdunlo. Kalang lo, kalang lo. Dirlo, phirlo, an le hem nangchele pusitame arnivang le meeting do ta neli ingtonte. Ahok ni lake. Neli arnivang nahok amei meeting do neli kachetongdun aphan bor-i. Lapen lam ta kopi alam ma ne pherere pin pensi kaningjelo. Kalang lo. Madu aphan ta ne pherere. Lake ahok lo ni. Pensi ne kaningjelo. Lake nening aklong pen ahokpet kachesong si neli kapherere detlo lake. Kalang lo, kalang lo. Lasi pini arni kedamtang sitame hala Rajen Timung. Rajen Timung aphan sitame sorphlot lo to lake Rajen Timung si kechokchelo pulo. Kalang lo. Labang ke neli untik pen bor-idunlo, klemdunlo. Klemdunlo. Keklemdun angbong pen sitame pusi nangklembom vangbomlo, bang le ajat le patta nangpiponpe, ardi nangpiponpe sitame neli ke jongjong khei aphansi karjapji. Ning kehang aphansi klemdun apor jat ta pupe dele he. Sitame la puthot non alliance aputhak. Alliance aputhak ta neli kroidunde. Pen rat ta kroikre rat si ke-ong. Kalang, kalang. Kekroikre rat si ke-ong. Kalang. Mano ne kekroikre ta rat alam arjujedet pensi alanglitum leader atum inut banghini chepathek chepare pensi alanglitum alliance ta dobor-idetlo. Alliance dobor-idet pen rem par-e pratlo. Kalang lo, kalang. Kerem par-e prat chot ta kalilang, ako ele kerem par-e prat abang ke lake klemthu mesenji. Lake thangta sungsi. Kalang, kalang. Isi akesung abang ke neli bang mathadam ke leader atum angbong jongsi epeng vet dote lake klemthu mesenji pu ba. Kalang. Remdet ta. Kerem si kerem jonglo, rat si nangpahai helo sitame leader atum abang ke non angko ke arjap thip si do, epeng vet si do. Hoja si neli kamat lason le dothek asonte neli keklemji aphan neli ke anso si chepangtang aphansi neli kachesik thulo. Sita kali. Laso alam si neli ke nening chepa-oidam, lasi neli ning chepa-oidam ke lalo, jong hele ne chepaduk thomkep sita ne un-elo pu jasi neli bang chemathadamde. Oh, nangli bang. Lapen jongsi ne khei aphan ahokpet karjap pulote ne neutral along le do sitame ne khei aphansi arjappo. Neli nane jutang asong along neli klemdunpo, lammet amei along klemdunpo. Do ono, pen nane Charhepi hamphang tho, nane Rasinja asong tho, lahai alongsi ne cherapdun rongpo pusi matha rong. Non abang nangli la party hoi abang ke nangli atu ta en-elo, ako party along abang ke nangli ke meeting pen chenglok ta klemdundelo seta laso APHLC asong pen abang ke nangli ke kachi-u ke kali lapulo ke dei. APHLC asong pulo le klemsi mane klemklelo. Oh, oh. Arpu le do, non neli vice president arpu si dengbom. Seta neli vice president arpu deng ta neliphan achoi si nangpangchoilok chot mati. Oh. Neliphan komane non aphi neli arpu pidari pu kali, Bikrom sir atum aphan arpu pi ta ne pinangji, Bikrom sir inut chepaduk abangphu. Oh, oh. Alangliphan pinangji, laso arpu piri pu aphan kali pinangji. Seta Ne ta inut vice president pote nephan ta lamthe si bang nangparju pon dop te. Ma hala Roton Terang aphan sitame. Alangli aphan ja assistant general secretary piri pu aphan kali papi nang. Ta neliphan ta lamthe si ne arju pon dop te. Lahai ne ta inut a vice president pote rat atum ke nang-arjuji mati. Nangliphan arju ponpe ma ne lahai ta? Neli chet ta lahai alam chinidunde, ahok si nangthanlo lake. Neli chinidunde. Neli abang ke la, lahai aputhak abang ke nangchinidundedetlo je hala Angtong Engti atum aphan sor plot ajoine si, oh, lapuson lapuson ning chepa-oi si nangli ke la. Neli ke Angtong aphan sor plot. Lake Angtong aphan ke sor pilo, Angtong aphan ta mane alangliphan ning kangthan ta dolo, ba alangli kechokche along ke neli ta kejong ta dolo. Neli alangliphan phone kori pon neli arju. Oi, nangli pichoi si party aron arkan rere lo, pi ponlo, lasonlo. Kedamtang sitame neli arjude. Alangli hala Hemphi Hotel along alangli chingvai-et ajat-etlo, non pen ke kaprek asong along ke dunjam longlelo. Party aron pen, party aron karkano dunjamlo pulote expel po. Lason sitame dolo. Pupe kalilo, nelitum Angtong aphan ta pupulo. Angtong aphan si pu-onglo nelitum ke. Lalo tima. Batai batai lo, halaso ahut ta, Longwa kedam ahut ta Angtong aphan si kipu neli ke. Pilo nangli sar alam arjujedet pu ne Angtong aphan si pu pupe kalilo. Anke Angtong ta neliphan abang ke aron arkandet pu. Alanglitum abang ke ante klingje nangnelo, laso alam ke chethan nangnelo pusi Angtong ta neli ta kedun aphan ke ingtungte pinlo. Seta alanglitum si kepaprang ke amat neli ta lasi klemdetlo pu. Lasonsi nangchethaklo jo alam abang ke. Lalo. Anke ajat alam sitame iphan iparju pon aing. Alangtum an chingvai chomchom pulote kopilo. So-arlo atum ladak kachinidun ajakong avelo ma. Nelitum aphan pilo use and throw pu ya tong matha ma. Lalo. Meeting nangdun nangpo, meeting arleng nangchepongdun nangpo, la anchotlo. Pirthe dak alam nelitum chinidun nangnelo ma. Lalo, chini nangkok-i, lalo. Oh, anke laso alam ta neli latum arpu chebat alam ta, arpu kebak alam ta nelitum chinidunde, neli chinidunde. Lapen arpu kepasun ta Angtong aphan ta chinidunde, alo abang ke Kursing Timung nanglo ham nelong. Lalo, neli ning ke-oi ke. Neli ke Joseph aphan ta mane isivet si do nang. Kursing punoi, Sarkiri punoi, Rajesh punoi, Bikrom punoi, Angtong punoi, Kathar sar punoi. Epeng vet si do nang bojan neli abang ke. Kalang, kalang lo, kalang. Epeng vet dot pensi chesong nanglang paja. Neli abang ke Angtong damjui pole ning ke-oi kali. Hala damjui pole ning ke-oi kali. Neli abang ke epeng vet dosi nangtum arjap nang paja. Non abang ke nangli abang ke la, kelang pajodun thornon dak bom atum. Central Committee along, parent body along, Vice President lo, lahai aputhak nangli epeng vet kedode lahai hui apotsi nangli abang ke party abang ke sangkokpo lapusi nangli non ke kamu. Lalo neli ke la epeng vet dode pulote neli laso aphrang ta ningjelo ke neli ke. Nangtum jong neli Kursing Timung angno ta ningjelo ke, pu nangchelo si. Nanglitum jongsi epeng vet dode neli ke nangli le damjui ta. Neli ke laso party pen ke-olo, Angtong le damjui ta ke-olo, majok le damjui ta ke-olo. Nanglitum epeng vet do nang, dovek nang. Nanglitum jongsi epeng vet dode pulote neli ke laso party pen ke-olo. Party si ke-olo ne, kaprek party ta kedam aphan ta neli ning hanghe ne. Nani BJP along kedo aphan ta neli ning hanghe, Congress along kedam aphan ta neli ning hanghe neli. Non abang ke pilo pulote neli ningkan pho ano kengkam chejor, laso party along kedun. Hisap dam-etlo pulote ningkan phli pen ta hisap damlo pulote neli ani vangsi neli kedam. Kalang, kalang. Dirlo, phirlo, ne hem asai chetekang-et, ne cheklem kang-et po jong he asai ong ta ajo pen nani Chinthong Amri ason, Duarbagori ason vang nang pulote, ajo pen thurpo, ajo pen si han an ketun kedang phule kangchi hem karkok, patang kangjappo, hem atum ta bang school kedam ha oso ta school dun arleng ave, bang kethom vet arleng. Hem ta tun kang-et dang kang-et avan hek pi kang-et bi pi kangvet. Meeting along lasi dunji. Meeting along kedun ta ahut pen ke ne hem pini pina kecho ahormu do pulote ne ri pen selam piponsi, ponpiji dun raprap ajirpo jirpi anta lapu ansi ne khei aphan keklempi pu la-an kechepaduklo ti alam abang ke neli abang ke. Kalang lo, kalang lo, hok lo. Klem pame senji pu ajat. Sita non abang lang-etlo keklem pameji kali. Klem pame kavangve. Non ke he konane kachebok ansi komane along pen la-an alak vandet. Hula pen la-an alak vandet. Lason lo ke neli ke arju un-e, lapen pini un-e neli ke. Non ke che-fight nang ke BJP atum pen, BJP atum pen che-fight phesi, party hijansi, che-fight re chipuret ke ali ave mati. Kalang, kalang, kalang. Pilo ale kedo pon te netum ason son non neli abang lapu-an elo, neli ke ne somar ta thelo. Akleng abang doctor ta nangmanlo. Akebi atum anta non charli soilo. Dei, ne abang thang alam ne chematha detlo, ne hem asor ta me sika chihini nangvan te. Ne long nangchelangdun a women wing atum jinso sema. Ahem che-o kangbup che-o kangbup. Meeting nangdunde pute nening chelang, pilo nangtum meeting nangdunde de, meeting dun selet ret. Pini arni ne lahai nening kechi lahai women atum aphan ne chijinso sema, ne mek thri jangprup neli ke. Kalanglo, kalanglo. Latum ahem asai che-olap che-olap nangkedun. Neli lapu-an si keklem pon, pindeng sumpot chingthang nangji puta kaike neli hang pon kong. Kalang, kalang. La an lahai women atum aphan ne lapu-an si kepachingri. Pen kachibhong, kalang, kachipusit lahai neli, lahai atum pen thang ave non pini arni anta. Ante la thangta nening che-oi thai ave. Ante nangli la, non abang ke isi ke, social media along si nangli laso alam aputhak abang ke chepaklang detlo ke penang atum ke, nangjongdun thaplo lapen penang atum ke aning duk chipilo lapen penang atum ke klardak alam kachiniji aphan si pu charju sailo. Kopi alam aputhak abang ke non nangli Facebook along, penang an chethanglo he. Tani ta theklonglo lasi kopi apot ma poja le he. Kelang pajodun si thorno don tu. Neli ta nangli kematha asonlo, neli ta kedamtang ta me. Neliphan ta BJP dun-etlo pu le he. Me neli ta mo pen nangli puson thaklo khei aphan ke kopilo kapanung kopo. Lapen henodak asorkar aphan kopilo, non kachepa-ok dun thupo. Ning mai samse mati. Mane, BJP asong aphan ke ning hanghe binong. Non nangliphan ta koson kamatha ma pu jasi social media along ke achethanglo. Te nangli ahin pen abang ke koson non te rat aphan nangli laso Facebook ketheklong pen abang kacharju sai aputhak tame nangli, kepaklar thuji dolang ma nangli ahin pen tame. Kepaklar thuji dolang ke neli ke la-an vetlo. Epeng vet do thekthedet. Isi kachesong nangji Hemprek kevan nang pulote. Epeng vet do thip pensi ilitum. Etovar abang. Ma, pilo itum akemang atovar abang along an pali dam thek nangpo aja. Laso epeng vet do thekthedet apotsi neli abang ke pini party pen kachok angtung. Komane aphan Angtong aphan si nening kangsam itlo pusi Angtong avedet si ne damjuilo pu aphan kali neli ke. Oh, ai, ai. Epeng vet do thek mang avedet apot. Kalang. La nangli ke non abang ke la a party kaprek kedunji aphan ta kali lapulo ke de. Neli ke BJP a party ta dunde, konane, Congress a party ta dunde, neli ke party pu ajat si klemklelo lapen ke APHLC a party henlo neli arpu ta ke-en cheng. APHLC a party alongsi neliphan rat atum ta penang an kachini chenglo. Kalang, kalang, kalang. Nening kachingsam, nening, pini kedo sita pipolo epeng vet do thekthedet laso alam apot neli ning ke-oi ke. Non la Central Committee pen nangliphan kelang laso pajodun social media thorno don tu. Facebook along nangli chepaklangdet jo lason ni non abang ke, sangkokpo lapen party aron abang ke non abang klemklo pu aputhak. Penang atum nangkarjudun do ma lasi Central Committee pen tame kopi apotlo pu ta nang birta nang-en do ma. Do non ilitum chingkibom sitame Rajesh sir ta nang call, Sir Kri sir ta nang call, Sir Kri sir pen chingkilo chethandaklo. Oh, oh. Sir Kri sir ta lason ke pini nangne pu alamlo. Klem nangnelang, nangli tong-onglo pu alam le. Women asong atum pen ta nangliphan birta nangche-en. Women asong atum pen birta nang-en-e. Ala atum theklong. Ne ladak tongdak party alam majok ana arjuri pu potong nang-en nanghai vang bede ne pini he. Theklonglo. Sita women atum ta nephan nangpule he, klemsi nang pusi nangpulo sita neli abang ke aphrang pen ta chethandak, nening ke-oi, nening kedokdelo te kedokdelo neke. Son ajat pinak amonit. La. An, lalo. Non neli ta theklong he, nang arjuri noi pulo sita me nang arju nangkok le he. Nangliphan ta netum bithe ta ning chethe lapen laso ning chethe ajoksi neta, APHLC asong aphan ke, BJP atum penang an apor neliphan, nangponji aphan lapen, hadak keklemdunji aphan nang arni sita neli ke APHLC asong aphan ke ning kethe ke nonpu ta do lapen ning chingsampo aputhak ajoine ke neta dokoklo mati. Oh. Nangliphan keklem kedam ning nangkangsam atum dopik lapen ning nangkethe atum dopik. Nangli pitong kachematha damlone, mate kachetheklongle sitame rat atum ke nangliphan abang ke, sita Milikpi puke APHLC asong pen, kachesong akam keklem nangliphan ke Karbi Anglong arat ta nangkachini. Kelang pajodun ke thorno don tu. Ardi ke nangliphan abang ke kethelo. Sitame non nangli sangkokpo. Pu ajat abang ke, isi kopisi kamatha ma, pu ajat si nang arju nangkok le he. Neli laso kamatha ke nang chethandaklo ke la party isivet epengvet kedo thekthepo. Lalo, lalo. Thangdak epengvet dovet nangpo ajat neli ke. Mane le nangliphan ke, Angtong aphan chokche pulo, Angtong chokchedet. Rajen chokchedet pusitame, konane Rajen Timung chokchedet, Angtong chokchedet same kechok atum si ke-ong lang ke. Kalang lo Tisoram lo. Kechok atum abang klem pame kan lo, hala kechokche atum aphan ardi pipon o-e lo. Lalo, lalo, lalo. Anta me chethan nangne, chesor nangne, rat aphan pachini nangne pu ajat. Kalang, kalang, ahok lo. Non abang nangli kejutsi abang ke neli ladak along kepuji mate rat along tame ilitum kachingki along paklardakji abang ke nangli abang ke. Je money pen lasonsi neliphan nangkenam pu ta kali lapen tangka kacho-en pu ta kali lapen ako hala Angtong Ingti aphan sorplot, ma Rajen aphan sorplot apot ning ke-oi ta kali. Abi ta dunde, majo abi ta dunde, nangli abang ke la leader atum angbong pen lapen rat. Lason kedo isi ingkleng isivet kedode lapen klem kave apot ajoine si nangli abang ke la party along abang ke sangjilang. Vansi nangli ke matha chot si social media along tame nangli ke laso aputhak chetokdetlo. Chetokdetlo, la chot boni. Chetokdetlo, la-an lo, laso kechetonte epengvet kedode apot. Non jongsi klemthu pame dam pame non lahai aputhak pen ajok chingkiji kachi halatum kamatha aklong palidam pen isipet pensi klemlo, kachinghon ingkleng sevet dolo pute nangli ako four time ako klemthuji mani nangli. Alanglitum jongsi ekdom pupu ako isivet dorapet, elongvet chesong rapet nang pu kechokchelo. Pu jongsi alanglitum aning aklong pen jongsi chepangrumlo pulote neli ke lake ansose si neli ke pangtangji neli ke. Oi, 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 neli la. Ansose si pangtang lake neli ke. Labang alo. Seta non ateng pulote neli ke party along kevangji ke choklo. Vangvelo, neutral si dopo neli ke. Oi, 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 to, to. Seta Angtong, Rajen, Kathar sir do-an ave-an, Rajesh Tisso tangho, Sarkri Rongphar tangho pu chepangrumpetlo pulote neli ke ansose keklem ajakong ansose chepangtang pon-elang. Lalo jo neli abang ke non abang ke alangtum epengvet do thekthe ajoine si neli laso alam tok nangkoklo. Oi, oi, to, to. Ningle nang-oi jong hita. Oi, oi, to, to. To, dei, dei ni ante nangli aphan nangkarjupon lake lahenlo dei. Dome thakme, kardom ni. To, nangli sitame lo, dome thakme, dei. Oi, to, to.